Jadi aku udah. Halo guys, sama aku guys. Kali ini aku mau bagi-bagi handset dan yang lain di sini ya. Pertama kali, sebentar guys, ini lagi loading. Nah, sebentar aku mau cari nama aku dulu ya. Aku mau cari jalan-jalan dulu. Sebentar ya guys. Ayo kita cari rumah orang dulu ya guys. Aku aku bingung. Bagaimana? Oh iya guys, maaf ya guys kalau suaraku itu resik apa atau apa namanya serik. Soalnya aku batuk guys. Wih, itu rumahnya udah jadi ya guys. Itu udah jadi ya guys. Wih, iya kita lihat ya rumah orangnya. Kayaknya bagus ya guys. Ada. Sebelum itu kalian jangan lupa like dan subscribe channel aku ya guys. Dengan itu 1, 2, 3 makasih. Kalian itu kayaknya harus ngobrol-ngobrol kayak gitu loh guys sama orang ini, harus itu kan ceritanya kayak gitu. Nah tapi aku malesin itu. Oh dulu gak sih, ada nah guys, kalian cari nama kalian dulu ya. Nah ini nama aku guys, jangan iri, jangan suka kayak sama nama aku. Oh iya guys, BTW kalian nonton aku jam berapa? Komen ya. Oh iya guys, kalian level banget ya sama